saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩw'o nĩ saa sya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30 sya wĩoo. Wĩkwatyo wakwa kana watinda nesa na kĩwĩoo kyaku kĩendee o nesa. Kũvikĩĩa vau ũmũnthĩ twĩ wa kwambĩlĩlya, matukũ nĩ 10 mweinĩ wa kelĩ mwakanĩ wa 2025. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake ũla ũkwalyũla vilingi wa maũvoo kwĩsĩla nzĩa ya meko nĩ Terry Mwende. Aa nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Kalonzo na Gachagua kũmwenda President Ruto aeke kũtũmĩa ndeto mbathe na kũtĩsya ene nthĩ. Mbunge kũtũla mũtĩ ũũngamĩi wa SHA nũndũ wa ũvalũku walany'onĩ ũũ. Aĩmi Ũkamba kũkũlw'a maatĩĩe maũtao ma ataalamu ma nzeve nĩ kenda makwate ngetha mbingĩ. Na asyai kũthuthw'a maeke ũvitha syĩko sya syana sya eĩtu kũnyamaaw'a kĩ-mwĩĩ. Vilingi wa maũvoo. Kalivũ nĩ ũmanyĩthye tũneenanie kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, ũyambĩa na ndeto Mũtongoi TV, mawoni maku ĩũlũ wa maũvoo ala ngwĩthĩwa ndiũsomea, na o ĩngĩ kwĩsĩla mĩtandaonĩ itũ ya mĩkũmũkanĩlye. Twambĩĩe, mũtongoi wa kyama kya Wiper, Kalonzo Musyoka, nĩwamwenda President William Ruto aeke kũtĩsya Akenya nthĩnĩ wa ũneeni wake, ĩtina wa Ruto kwĩthĩwa aitũmĩa ndeto sya kũtĩsya na kũvũthĩĩsya amwe ma Akenya. Kalonzo, ũla wĩ ndambũkanĩ ĩlembetanĩ ya kĩsũanĩ, aineenea kũya Mtwapa, kauntinĩ ya Kilifi, ĩngĩ nĩwenda amemba ma ODM ala malikile silikalĩnĩ matie wĩa na mĩtũkĩ, namo ayumbe ma Azimio mayosa mwanya wa ala aingĩ mbungenĩ nene. Nake ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua aineenea kyathĩnĩ kya mathiko kauntinĩ ya Laikipia nĩwamwenda Ruto aeke kũtũmĩa ndeto mbai kavinda kala ũkũneena na ene nthĩ, aiweta Akenya nĩmekwambĩĩsya ũmũvũthya na kũvũthya ũsumbĩ kana presidency. Mwandĩki witũ wa maũvoo ũla nĩ Joseph Kĩtheka nũkũtũelesya. Aineenea kũu Mtwapa kauntinĩ ya Kilifi, Kalonzo nĩwamweta Mũsumbĩ William Ruto ta wĩthĩĩtwe aitĩsya Akenya nthĩnĩ wa ũneeni wake, na mũno mũno ala meũlũnga silikalĩ yake, vala waweta kana Akenya mena ũthatu mwingĩ mũno, na yu nĩ ĩvinda ya kwĩyovosya kuma mokonĩ ma silikalĩ yake. Imefika wakati ukiambia Kasongo ukweli, anasema utasafirishwa. Tunataka tuulize hapa tukiwa Mtwapa, hii msemo wa Ruto kusema atasafirisha wananchi wa Kenya, ajibu anawasafirisha kuwapeleka wapi? Si namna hiyo? Hajatosha kuwasafirisha, juzi akapigiwa kelele Isiolo. Vijana wakaimba, "Ruto must go, Ruto must go." Akachukua microphone akasema, "Tutawasafirisha." Na leo navyozungumza, vijana karibu 100 wamepelekwa mahakama, wameshikwa ati kwa sababu wametoa matamshi yao ya kikatiba, the freedom of speech, freedom ya kujiexpress vile ambavyo unasema, hata kama sitaki yale unasema, sema, hiyo ni chini ya katiba ya Kenya. Kwa hivyo mambo ya siasa ya kutisha tisha Wakenya, hiyo ni siasa ambayo wakati wake umepita. Ndeto syake nĩsyakwatwa mbau nĩ ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ ya Laikipia, ũla waweta kana mũsumbĩ ethĩĩtwe aitũmĩa ndeto sya kũaĩsya ndaĩa ovisi wa mũsumbĩ na aituma Akenya maendeea kũmũvũthya. You are demeaning the presidency. The presidency is a symbol of national unity. It's a very dignified office. When you resort to abuses and insults, abusing the people of Kenya, and you are president, office. I appreciate that you are very unhappy that things are not working out. I do understand as a leader that many Kenyans have deserted you. I appreciate that you have messed the economy and you are stuck. But that does not allow you to demean that office by abusing the Kalonzo ĩngĩ nĩwaweta kana amemba ma kyama kya ODM ala malikanile na serikali na kũtw'ĩka maminista kya Mũsumbĩ Ruto ũnyuvani wa mwaka wa 2027 ũte mũviku. Ili Kasongo aende nyumbani, wale watu wanne watano wa chama cha ODM ambao mmoja wao ni Joho, mwingine anaitwa Wadai, mwingine anaitwa nani? Mbadi, ati awe waziri wa fedha, Mbadi, ati anaenda kusaidia Ruto kuongeza ushuru. Wao tunasema wajiuzulu mara moja. Wangapi wanasema wajiuzulu? Because huwezi kuwa mguu mmoja pande hii na mguu mwingine pande ile, ndio tufukuze huyu Ruto kabla hata ya 2027. Kũatĩanĩa na ũtwi wa koti wa kana Azimio nĩyo yĩna ũtalo mwingĩ mbungenĩ, Kalonzo nĩwenda syĩkalo sya mbunge syasyokewa, ayumbe ma Azimio makĩlanĩlye na kwĩkala ngalĩko ya ala aingĩ nĩ kana kũnenga ũtwi wa koti ndaĩa. Basi mahakama ikasema juzi, wale wabunge, kumbukeni, chama cha Azimio la Umoja One Kenya kiliibuka washindi kwa wabunge zaidi ya 179, na chama muungano wa Kasongo ukawa na 150 something. Wakaenda wakabadilisha, wakanunua wabunge ambao tarehe 9 mwezi wa 8 2022, nia yao ilikuwa ni kumchagua Raila Odinga na chama cha coalition ya Azimio la Umoja. On Monday, Tuesday, saa 8, muwe mumekalia mahali penu ambao mmepatiwa na mahakama. Na kama nyinyi ni waoga, tutawashtaki vile vile kwa wananchi. Ĩũlũ wa kaũ ũla ũendee nthĩ ya DRC, Kalonzo nĩwendete ĩtambya ya kũtũngĩa mũuo yoswe na mĩtũkĩ, vala ĩngĩ watũla mũtĩ atongoi ma nthĩ sya Africa kwa kwĩthĩwa maithooa mĩio ya kaũ ĩla ĩkũtũmĩka kũvalaany'a mũuo nthĩ isu. Wiki iliyopita, watu zaidi ya 1000 wameuawa Ngoma. Wanauana tu. Hata Trump akasema atafutilia mbali mambo ya madawa kupitia World Health Organization, dunia nzima ikapiga kelele. Na nakumbuka Uhuru Kenyatta akisema hiyo ni wake up call. Kwa sababu badala ya sisi nchi za Afrika kama hii Kenya kununua vita, zana za vita na kuua vijana wetu kwa tear gas ambayo iko na sumu ndani yake, badala hiyo ungenunulia kina mama madawa. Joseph Kĩtheka ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Nĩ mũvea Jose, na ĩndĩ mbunge yĩkwatiwa kũsyokethya mũthenyanĩ wa ũnĩ ĩtina wa kuma recess ndaasa ya kuma ĩvindanĩ ya Christmas. Kwoou twĩtha tũsyaĩĩsye mbungenĩ nene tũmanye kana Azimio nĩmekwosa ngalĩko ya ala aingĩ kana vaendeea kwĩkala ũndũ vaendeewe kwa oyu. Kenya Kwanza noyo yĩ ngalĩko ya ala aingĩ. Kwoou ũnĩ twĩtha twĩkũmbanĩsya livoti ĩũlũ wa syĩkalo sya mbunge kũsyokewa na twĩmanya ũndũ maũndũ makwĩthĩwa maithi mbungenĩ. Tũsonge na mbee, ũũngamĩi wa walany'o mweũ wa ũiiti wa SHA nĩwalasimĩka kwĩtĩkĩla kana kũkũnwa mũsomo mũvyũ nĩ nzama ya mbunge ya ũiiti nthĩnĩ wa kĩkalo kĩla kĩusũĩte muutĩa mũnene kũkonia maũvalũku na ũthũkũmi wa kĩvindu wa kĩnandũ kĩĩ kyeũ kya ũiiti. Ũtongoi wa SHA ũtongoew'e nĩ ovisaa mũnene ũla ũkwatĩe Robert Ingasira, vamwe na ũtongoi wa mũvea wa ũiiti ũtongoew'e nĩ mwandĩki mũnene mũveanĩ mũnini wa ũiiti Harry Kimtai, meĩ na ĩvinda yũmũ kũelesya itumi sya mĩtũmĩĩle mĩthũku ya ilovia nthĩnĩ wa SHA kũĩva mathiĩ ma tene ma NHIF, vala yu mbunge yatelemya kũvata SHA budget ethĩwa vayingwa mwolooto mũtheu wa ũthũkũmi kĩnandũnĩ kĩĩ. Ben Mwaka nĩ livota witũ na atinda mawakonĩ ma mbunge ũmũnthĩ. Maovisaa ano na ala maũngamĩte walany'o mbee wa silikalĩ wa ũiiti wa SHA ĩla ĩvatisĩtwe Taifa Care nĩmakũnwa mũsomo mũnene nĩ ayumbe kwa mavalũku onthe ala maendee ũkũsĩwa nthĩnĩ wa walany'o ũũ wa ũiiti na kũtia ene nthĩ ingĩ mathĩnanĩ manene ala meũmantha kũkwata ũiiti. Metũlwa mũtĩ kwa kũlea kũnenga ene nthĩ ũelesyo mũtheu na mwĩanu ĩũlũ wa vaita na waĩlu wa SHA. It is the Let her read. Can you read confidently? Because you know, and this is the main problem. We want you to communicate to the public, and you should be able to communicate with confidence. You staff at SHA, led by the chairman and the CEO, and even some, you know, you have left us the work of communicating SHA when it should be your primary mandate to communicate. We are now all over trying to communicate for you, and we are not paid to communicate like you are paid, Mr. CEO, to communicate for SHA. We cannot take public money to do market survey, like you have properly put it, in regards to the cost of a service, and then we just conveniently put it somewhere and lie about the figure, just like you have put it, Chair. I want to encourage the ministry to be very honest about it. Put it out there as bad as it is or as good as it is. I think that serves us better, other than lying, and then it comes out as this pathetic. It's really discouraging, and you know the facts. Nzama ĩĩ nĩyavinyĩĩa maovisa aa kwona nĩ nthũku kũny'a maũneeni na mawatho ma silikalĩ kana ũiiti ungu wa SHA ũyaĩle ĩthe na ndĩvi o na ĩmwe. Ũla yu ũũngamĩi wa SHA waweta nthĩnĩ wa syumwa ilĩ syũkĩte nũũnengana list na ũtheu ĩũlũ wa masivitalĩ onthe ala methĩĩtwe mayĩiita ene nthĩ vate ndĩvi ungu wa walany'o ũno. Are there hospitals in this country, whether government or private or mission, where you can walk in and walk out without paying? Because today, that is what we are suffering from, that everywhere we have complaints, we can never be able to present one facility where we are saying SHA is operating seamlessly, even on only this one treatment or this one area of specialization. Okay. Chair, now that we have generated some data over the last 4 months, I think by end of this month we should be having that list very comprehensive. End of this month. That means giving you 2 weeks to work on it. Yes. Ayumbe mena maũkũlyo ĩũlũ wa nĩkĩ katĩ wa ene nthĩ milioni 18 ala maandĩkĩthĩtw'e nthĩnĩ wa SHA, no milioni 4 oka ala methĩĩtwe mayĩva ndĩvi syoo sya kĩla mwai kĩnandũnĩ kĩno. People who are employed are the ones who are contributing. What of those who are not employed? The informal sector. How are they contributing to SHA? How does the means testing assist them so that they are able to make those payments? The activation of new registrations under Social Health Authority is immediate once a member has registered and or made payments. There is no waiting period for accessing services at SHA contracted health facilities. Ĩngĩ, ve na makũlyo maito ĩũlũ wa mĩtũmĩĩle mĩthũku ya budget ĩla ĩnenganĩtwe kwaĩlya ũthũkũmi wa kĩnandũ kĩĩ, vala yu nzama ĩĩ yatelemya kũvetanga budget ya mautĩĩo, yani supplementary budget, ĩla mũvĩa wa ũiiti wĩtĩtye yelekelw'e kwa SHA. I'm not too happy with how you try to demonstrate like it is okay, everything is going on well. Genuinely, SHA is frustrating patients that want to seek medical care beyond our borders. My request is that moving forward, SHA, SHIF and the Primary Healthcare Fund must stop becoming just a cash cow for dispensing money, sending money to facilities and providers without ensuring that the service has been provided. Parliament has put 4 billion. What you've spent is 375 million up to now. Parliament has put 2 billion. What you've spent is 21 million. Hospitals should continue claiming their money and people continue being offered services. These are things that I think needs to come out very clearly so that we don't need to have debate, people debating that you put that there is only 2 billion when the 2 billion is not been exhausted. Even in the supplementary will not give you more money. Because I heard in your comment saying that maybe in supplementary you need to add us. If you can't spend this, then why do you need more money? Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Kĩtumi kĩnene kya aĩmi isionĩ mbingĩ sya Ũkamba kya kũlea kũkwata ngetha mbaĩlu mavinda maingĩ kumanĩtwe na aĩmi kũlea kũatĩĩa maũtao kuma kwĩ ataalamu ma ũkunĩkĩli wa nzeve. Kwĩanana na Dominic Kyalo, ũla nĩ ovisaa mũnene wa maũndũ ma ũkunĩkĩli wa nzeve kauntinĩ ya Masakũ, nĩ kana ve na vata mũnene wa aĩmi kũatĩĩa maũtao ala mũvĩa ũũ wa ũkunĩkĩli wa nzeve ũnenganae kĩla ĩvinda nthĩnĩ wa savalĩ yoo ya ũĩmi. Ĩngĩ, Kyalo nĩwaelesya kana nĩmaendee na kũthũkũma kwa vakuvĩ na ngwatanĩo ingĩ ite sya kĩsilikalĩ kũete masomo kwĩ aĩmi ĩũlũ wa mawalyũku ma nzeve. Mwandĩki witũ wa maũvoo Dan Mwongela nũkũlivoti. Kĩla ĩvinda ya mbua vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba, na mwaka kũthi ũla ũngĩ, aĩmi methĩĩtwe maitwaĩĩsya maũndũ ma nĩma, ĩndĩ amwe ma aĩmi mayatĩĩaa maũtao ala manenganawe nĩ mũvĩa wa ũkunĩkĩli wa nzeve kũkonya mĩuĩle ya mbua. Nĩ kĩtuminĩ kĩĩ vala ovisaa mũnene wa mũvĩa wa ũkunĩkĩli wa nzeve vaa kauntinĩ ya Masakũ, Dominic Kyalo, waelesya kana ve na vata wa aĩmi kũatĩĩa maũtao ala manenganawa nĩ kenda kwongelanga ũsyao woo wa mũũndanĩ. Ũneeni ũla wakwata mbau nĩ mũĩmi ũmwe, Julius Kĩtukũ, ũla waweta kana nĩwĩthĩĩtwe ndatĩĩa maũmanyĩsyo asu, na ta mbuanĩ mbĩtũku nũnakwatie ngetha ĩla yaĩlĩte, ndathuthya aĩmi ala angĩ kwosa mwolooto ũsu. Mĩũndanĩ no nĩtwendaa wĩthĩe mũndũ ndanaselewa evanda. Kwawetwa mbua yingĩ ĩvinda ĩna, wĩthĩe kwa ĩvinda ĩla mbua ĩkũwetwa ĩkwinga, wĩthĩe mũndũ nĩwĩthĩwa eyũmbanĩtye ena mbeũ ĩla ĩkwendeka, na tondũ mbeũ ikawetwa ila syaĩlĩte ũvandwa. No nasye kana nũndũ wa kũatĩĩa, nĩ na ũtonyi wa kwĩa andũ ve na lĩu. Masakũ no tũkethe. Ya mavundĩsyo ma ũkũlĩma. No tũvete thĩna ũũ wĩthaa Masakũ ĩtwĩw'aa ndũnekaa lĩu. Mbona lĩu lĩu nũũ na kũine mbua? Mbua ĩno yũkĩte, ndwĩthukĩĩsye motao. Wetha maisye ata, nyie nĩmakũnĩa ovisinĩ, nakũnie last week, namakũlya mbua ĩno nĩvande, mambĩa aiee, nũndũ naĩlembanĩtie mbeũ. Nũatĩĩaa mavundĩsyo, ndũatĩĩe. Na mavundĩsyo ala twavundĩiw'e nthĩnĩ wa training ya ICPAK. Nĩngũkũlya ICPAK maikanoe nĩ kũtũvundĩsya, nũndũ nyie kĩĩ nĩkyo nĩkwatie kwĩsĩla mavundĩsyo ma kũatĩĩa weather. Andũ ma weather manaisye ata? Manakwĩie mbua yĩua ata? Na we nũnosie atũa ĩsu waatĩĩa kĩu? Nĩnatangasawa rediũnĩ kĩla ĩvinda, atĩĩai, nũnaatĩĩe kĩu? Ũla ũnaatĩĩe mavundĩsyo ma weather, kũvundĩw'a mbua yĩua ata, matukũ meana ata, nĩ ya ĩvinda yĩana ata, mbeũ ũla waĩle ũvanda within that time nĩ yĩva, emba nũnaatĩĩe, ũmũnthĩ nũtonya kwĩmba, ũtonya ũnengane report. Ĩngĩ Dominic nĩwaelesya kana ta mũvĩa wa ũkunĩkĩli wa nzeve nũkũendeea na ũkwatĩana na mĩvĩa ĩngĩ ya silikalĩ na ĩte ya kĩsilikalĩ ta ĩla ya ICPAK, nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana aĩmi na ene syanda kĩvathũkany'o nĩmakwata maũvundĩsyo ala maĩlĩte, na mũno mũno kĩla ĩvinda kweteelwe mbua, maũmanyĩsyo ala waelesya nĩmeũtetheesya vanene ene nthĩ kũelewa ĩũlũ wa maũtao ma mĩuĩle ya mbua. Ya yũkĩte ĩinga kwambĩĩa kyumwa kya mwiso kya mwei wa katatũ mbaka kyumwa kya mbee kya mwei wa kana, na ĩkyendeea mbaka kyumwa kya katatũ kya mwei wa katano mbaka kya kana mwei wa katano. Ĩ mbua mĩuĩle yayo ndĩthĩa ĩ nzeo mũno ũsu, lakini ve kĩndũ kĩmwe kĩtawa aĩmi mombana vamwe na ene syanda, mombana nĩmombanaa makaweta ũndũ kĩla kyaĩlĩte kwĩkwa, mbeũ ila syaĩlĩte ũvandwa, na mũkethĩa mwĩtavw'a kĩla kĩkwĩthĩa kĩwetetwe ta tũmĩta agro weather advisory. Advisory nĩ kĩla ũtao ũla ũkwĩthĩa ũkyendeka. Kwoou ũkethĩa ũkumw'a na mo na makethĩa memũtavya kĩla twaĩlĩte kwĩthĩa tũyĩka, mũno mũno ta mbeũ ila siũvandwa na nzĩa ila sya ũĩmi, nũndũ wa ũsũvĩana na mbua ĩsu ethĩa yĩthĩe ĩkua ĩ nzeo mũno ũsu. Ĩ mbua ĩ mĩuĩle yayo, tondũ o mbua ũndũ yendaa ĩkaa kũthi mũthemba wa cycle. Kũneĩ na mbua mbingĩ nũw'ĩte myaka ta ĩlĩ mĩthelu, yu itwendete ĩvinda ya mbua yendee ĩnivĩte. Kwoou ti atĩ kĩw'ũ kĩthĩa kĩ kingĩ, lakini twĩkwatĩsya mũno mũno kũu Masakũ, twĩthĩa na mbua nini mũno ũsu, na ndĩthĩa ĩ mbingĩ. Twasye nĩ mbua ĩla ya kawaida. Kwoou kĩla kĩ maana nĩ mbeũ ila tũkũka ũvanda. Nĩkyo kĩthĩa kĩ vata. Kĩla mbeũ ila makaweta andũ ma agriculture. Tondũ tũkombana stakeholders onthe matongoew'e nĩ sponsor ũla mũnene nĩ ICPAK. Tũkombana tũwete mbeũ ila syaĩlĩte ũvandwa. Kwoou andũ ma ICPAK na andũ ma weather nĩ Endeeai na ũtwĩta, nũndũ veĩtha kĩvathũkany'o kĩnene Ũkamba ĩla tũkũĩma na kũvanda mbeũ ĩla yaĩlĩte, na ivandwe ĩvinda yĩla yaĩlĩte, na ũimanya mũthanga waku wĩ wĩva, wenda mbua yĩilyĩ ata, na wamina ũkwata mafundisho asu, utaleta, tutakuwa na faida kubwa Ukambani. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Tũisonga na mbee, silikalĩ ya kaunti ya Makueni nĩyathana kwĩkĩa mĩtalatala ya ũkwata mbau kĩkĩnandũ kambuni sya ũnyaĩĩkya wa kĩw'ũ, na mũno mũno kũĩva mbili sya sitima ũla ũtũmĩkaa kũkũna kĩw'ũ. Ũu nĩ kwĩanana na ovisaa mũnene mũveanĩ ũũ wa kĩw'ũ, Injinia Julius Makau, nthĩnĩ wa ũneenany'a na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kĩkalo kya wosany'a wa mawoni kana public participation, vala waweta mbili nene ya sitima nĩyo ĩnatumĩte mũsyĩ wa Wote ndũkũsĩĩa mũo wa kĩw'ũ syumwa ilĩ mbĩtũku. Caleb Kyalo Mũtũnga nĩ livota witũ kuma Wote. Ĩtina wa ĩseso yĩĩ ya wosany'a wa mawoni yĩla yatwaiwe ĩsangĩonĩ ya mbũmbano ya vaa mũsyĩnĩ wa Wote Green Park, na vala nthĩnĩ woneenany'a na andĩki ma maũvoo, Chief Officer Engineer Makau wa mũveanĩ wa kĩw'ũ vaa kauntinĩ ya Makueni waĩkĩĩthya kana kambuni wa Kenya Power nũnatilĩte mwaki wa sitima na ũla ũnatũmĩkaa kũkũna kĩw'ũ kuma isesenĩ syĩ kĩvathũkany'o na kũũnyaĩĩkya Wote, na ũũ nĩ kumana na mbili ya mbee wa silingi milioni 3, na vala ĩlasimĩkie kaunti kũlikĩla katĩ na kũtetheesya kambuni wa kĩw'ũ wa mũsyĩnĩ wa Wote wa Owasco kũmina mbili ĩno nĩ kenda masyĩnĩ siendee na ũkũna kĩw'ũ. Kwa syumwa ilĩ nthelu nĩtweethĩiwe twĩ na thĩna wa sitima wa Wote ũla ũtũmĩkaa kũkũna kĩw'ũ nũndũ wa mbili ya kĩw'ũ, na wasisya production ya kĩw'ũ ĩla ĩtanĩawa nĩ water company ya witũ ya Owasco, wĩthĩaa etha nĩ silingi 40 matũmĩa kũpump kĩw'ũ na sitima, mekwata silingi 20 mata kĩw'ũ. Na nũndũ tariff sya sitima nĩ fluctuateaa, nĩkyo kĩtumi wawa tokens saa ingĩ ya 1000, ũka ũkethĩa ũmũnthĩ wĩ na tokens mbingĩ, wawa ĩla ĩngĩ mwĩso wa mwei wĩthĩa i tokens syoleka, lakini tariff sya kĩw'ũ iũvĩndũkaa. Na kwa kĩu, ĩla tariff sya sitima sya fluctuate, ĩ company ĩkwataa loss. Na nĩ kĩtumi kyu twĩkĩte solar Mwaani boreholes at the intake, twĩna solar booster station, na twĩna solar Kaiti 2. Kwa ĩvinda yĩĩ kwĩ na thĩna ũsu, nĩtwĩthĩiwe twaneena ta silikalĩ na twaĩva sitima. Last week tũnaĩvie 1.5 million to Kenya Power, na ũmũnthĩ nĩtũkwĩva 2 million. Afisa ũũ nĩwaĩkĩĩthya ĩngĩ kana nĩmakwatanie na ene ianda kĩvathũkany'o mevo mashirika kũĩkĩĩthya kana nĩmamantha ũsũngĩo wa kũtũa ĩũlũ wa thĩna wa ũnyaĩĩkya wa kĩw'ũ. Na ndyasya, government ĩla tongoew'e Mutula Kilonzo Junior, our governor, nĩtũneenete na afadhili, na last week nĩtũneenie na TICA, ambayo nĩ Turkey International Agency ĩla ĩkaa development within the country, na nĩmatũnengie silanga ũla tũkwaka ĩũlũ wa Kaiti 1, na wĩa ũyũ wambĩĩa by end of this month, nĩ kenda kĩw'ũ kyu kĩtheewe kĩkwana kĩla kya Kaiti 1, na kyonthe kĩikũnwa kyũkĩte sokonĩ wa Wote. Kavindanĩ kau nake minista mũveanĩ wa kĩnandũ Harris Kavoi nĩwaweta kana ũnyaĩĩkya wa kĩw'ũ, ũiiti wa masaa 24, na ũĩmi nĩ katĩ wa mawalany'o ala silikalĩ wa kaunti ya Makueni ĩvanĩĩe kũĩkĩĩthya nthĩnĩ wa bajeti ya mwaka wa 2025 na 2026, na vala ĩngĩ wakũlya ene nthĩ kwĩyandĩkĩthya walany'onĩ wa ũiiti wa SHA. Kuhamasisha kupata SHA, tulikuwa tunataka kuambia wananchi tupate maoni, kwa sababu tungetaka all the health centers ziwe 24 hours, 24 hours. It is a model that tunapata kwa sababu huduma ya afya tunataka iwe ikipatikana kutoka mashinani, kwa sababu support ya SHA inaanza kusupport kutoka mashinani. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Livoti ya Caleb yĩtũtũma nthĩnĩ wa ũthyũmũo o mũkuvĩ, na ngũsyokethya na maũvoo mbeange. Ndũkate twathi vaasa. Kuma tene, mwaka mweũ ũkanasya na maũndũ meũ na mĩvango myeũ. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nĩsyo isese ila itongoetye ngalĩkonĩ ya umĩlonĩ wa sua nthĩ ya Kenya, na nĩtũkie na nzĩa nzaũ ya kũtetheesya ene viasala kĩvathũkany'o kũtangasĩthya viasala syoo. Kwambĩĩa mwai ũũ wa January, tangasĩthya viasala waku naitũ kĩla mũthenya, wiki, na mwai kwa thooa mũseo vyũ, na ũisongya viasala waku kĩwango kĩngĩ. Nĩ kenda ũkwate ofa ĩĩ, neena na Peter kwĩsĩla 0707 065 000. Twĩanĩe viasala sitũ vamwe mwaka ũũ wa maũathimo. No wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kalivũ nĩendee na kũmanyĩthya. Maovisa ma mũvĩa wa mwaki silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ nĩmakwata mita ya sitima ya kaunti ĩno, na ĩla nĩ ĩmwe katĩ wa mita ila syaaie na yĩthĩĩtwe ndĩtũmĩwa ũvathũkanu na mĩao mũsyĩnĩ ũmwe ũla wĩ Katelembũ, Mua, Ũkamba wa Masakũ. Ovisaa mũnene mũvĩanĩ ũũ wa mwaki, Simon Kirima, eweta kana mita ĩno nĩ ĩmwe katĩ wa mita mbee wa 200 sya kaunti ila iminĩte kũng'ewa na syĩthĩĩtwe iitwaa kaunti ya Masakũ wasyo mũnene. Dan Mwongela nĩwasyokethya na ĩ ngewa. Kwĩanana na ovisaa mũnene mũvĩanĩ wa mwaki vaa silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ, Simon Kirima, mita mbee wa 200 yu niminĩte kwaa, na ĩno nĩ ĩmwe katĩ wa mita isu ila syĩthĩĩtwe siitũmĩka na silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kũĩva mbĩlũ. Ndaweta kana ndaweta ta syooyiwe na syambĩĩsya ũtũmĩka nĩ andũ mbene, ũndũ ũla maelesya kana nĩ ũvathũkanu na mĩao. Tumepata hii boma inatumia mita ya county. Meter number, the meter number is 061175624, account number 45067531, reading Machakos County. The balance ya hii mita ni 205,951. So far sisi kama county tumelipia hii account over 1.6 million over the period of time, kutoka wakati ndio tumekuwa tukilipa hii mita na kumbe haitumiki kwa county. Tumekuja na tumethibitisha hii mita ni ya county na hii ndio exhibit. Tutakuwa tunashtaki, it is illegal kutumia mita ya county. Tunaomba wakaaji wa Machakos, ni vizuri ukitaka mita utumie zile njia ambazo zinafaa kuapply mita kwa Kenya Power, upate a genuine meter. Nake director mũvĩanĩ ũũ wa mwaki nĩwaelesya kana nĩmekũendeea na kũtwaĩĩsya mĩsako nĩ kenda kũkwata ene nthĩ ala methĩĩtwe na mĩtuo ĩno ya ũtũmĩa mita sya silikalĩ ya kaunti ya Masakũ na kũtuma silikalĩ ĩendeea na ũkwata wasyo. Ĩĩ, nĩ asanti. Nakwa ta director wa energy kaunti ya Masakũ, nĩngwenda umya ũkany'o mũkalĩ mũno kwa mũndũ w'onthe wĩna mita ya kaunti ya Masakũ, ii sya Kenya Power, na ekĩte mũsyĩ kwake, either kwĩkĩa boholinĩ, either ũthiaa nayo, kana maũndũ ala angĩ ma mĩsyĩ kĩ-mĩsyĩ. Mita ii sisavĩaa common facilities sya mwananchi wa vaa Masakũ, na ndwaĩle ĩtha nayo mũsyĩ kwaku. Twĩthĩtwe na mita Masakũ County 1800, na nĩmweew'a ũndũ Chief Officer wa Energy waweta kana mita 200 nĩ mbau. Na so far mbingĩ tweka audit na andũ ma Kenya Power nĩtũkwetiwe syĩthĩa mĩsyĩnĩ ya andũ. Kwoou twenda kũnengana ĩvinda ya one week. Etha we wĩna mita ya kaunti ũũtũmĩa, tafadhali mĩsembye vaa ovisinĩ wa Energy, kana ũtwae o volisi, twĩtwose mita, lakini twakwĩthĩa nayo mũsyĩ kwaku, no nginya tũkwĩkĩe mbĩnĩ na twĩũtwaa volisi. Nĩ mũvea. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Katelembũ, ũiĩnĩ ya Katheka Kai, kauntinĩ ya Masakũ. Twĩ o kauntinĩ ya Masakũ, nĩ kana kumanwa na syĩko sya syana nini sya eĩtu kũnyamaaw'a na kũitavw'a syĩ na myaka mĩnini, yu mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya maendeleo ya wanawake kauntinĩ ya Masakũ, Francisca Mutinda, nĩwaumya wĩtano kwĩ asyai kũeka ũvitha syĩko ithi na kũkũna livoti nĩ kana ala mena mĩtuo ĩno mosewe matambya ma kĩ-mĩao. Francisca aneena kĩĩ aatĩanĩte na atongoi angĩ ngwatanĩonĩ ĩno, ala matambũka kũya Kangundo kwosany'a ũtalo wa syĩko ithi, ĩtambya yĩla meũtwaĩĩsya kona syonthe sya kaunti ya Masakũ. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ mũũngamĩi mũnene wa ũthũkũmi wa ngavana wa kaunti ya Masakũ, Justus Kĩteng'ũ, aiweta kana silikalĩ ya kaunti nĩyambĩĩisye ĩseso ya kũvyaĩa itheka mbĩlũ sya sivitalĩ kwĩ syana ila ikomanĩte na mathĩna aa. Boni Mũtĩsya nũkũlivoti. Mwandu Francisca aelesya kana syana mbingĩ syĩthwa myaka 18 nĩsikwatĩtwe nĩ mathĩna ta aya ma kũitavw'a syĩ nini, kĩndũ kĩla kĩendee na ũvĩngĩĩsya nthĩnĩ wa mĩkalĩle ya kĩla mũthenya, na maĩsĩtĩkĩla syĩko ithi kwongeleka vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ katĩ wa kũndũ kũngĩ. Kwĩna cases mbingĩ sya syana kũsyaa syĩ under age, syĩ below 18, na twooka twa establish the truth, twathi through the data, tweethĩa kumĩlĩla this year, 1 month and 10 days, kwĩna cases 29 sya syana syũkĩte sivitalĩ ikasyaa na ikenũka. Na even to make it worse, kana ka 15 years, ona tiyĩsĩ nzĩa yako ya ũsyai ĩvingũkĩte, ĩvingũawa, ĩthĩawa ĩvingũkĩte at that stage ata. Kwoou syana ii 29 cases nĩ sya under 18, na ĩla twathi through the registry, nĩteethĩa nĩ w'o, na ithyĩ ta aka ma maendeleo across the county na across Kenya, nĩtũkwasya kana ĩtaumanĩa kĩko kĩĩ kya syana kũitavw'a syĩ nini. Vaa nĩwenda mbunge kĩvathũkany'o kũkwatĩanĩa na kumĩlya makoani aya mbee wa koti na mĩvĩa kĩvathũkany'o, no kana syana ila ivithĩtwe mĩsyĩnĩ kana asyai ala mavithĩte syĩko ta ithi mosawe matambya ma kĩ-mĩao. Na nĩtũ call upon the agencies syonthe, including the police, even the hospital, the gender-based violence desk, ma report syĩndũ ino, cases isu katika polisi, na siatĩĩwe tu fast track kana andũ asu nĩmakwatwa ala maitavĩtye syana isu, na twambĩa vaa Kangundo. Na tĩthyũũka ĩ kaunti yonthe ya Masakũ, Athi River na kĩla vandũ vonthe, nũndũ ĩla mũndũũme wowote waitavya kana ka under 18 ka kelĩtu, ethĩaa akanangĩa maisha make permanently, na we ethĩaa aendee na life yake. Na yu twĩseng'a nĩkĩ aũme mũkwananga life ya kana kaka, o mwĩsĩ inyu maisha menyu nĩmaendeeyete. Syana mbingĩ ona sietawe ĩ sivitalĩ sikengethetw'e na asu mamekĩĩte mavu. Makakengethw'a, makakengethw'a nĩ kana kĩndũ kĩĩ kĩikaripotiwe. Na kwoou nĩtĩkwambĩĩa kwosa stern measures towards andũ ala makũnĩte kĩndũ kĩĩ, kĩla ward, kĩla sub-county within the Machakos County, Makueni na Kitui na kĩla vandũ vonthe, nĩ kana syĩndũ isu ti establish ala makũnĩte kyukyu nũũ, na mayosa hatua ĩla yaĩlĩte. Na ethĩwa vatonyeka mayovwa vate kwĩsa kwĩw'ana nza kana outside court, kangaroo courts, tũyĩũsyenda nũndũ isyo sietete mathĩna aa monthe. Justus Kiteng'ũ nake amathuthya asyai kũeka ĩkala na syana ithi syĩna mathĩna mĩsyĩnĩ na kũeka syendee na maũndũ ma kĩla mũthenya, na mũno mũno kwĩkomya na masomo kana maũtũĩka kĩvathũkany'o vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ. Sisi ila syĩthĩĩtwe syĩthĩĩtwe nũndũ ĩla twasisya through the ndakĩtalĩ mũnene, nĩtwosa data ya last year, between 10 and 14 years, that is 15 years to 20 years, 20 years to 24 years. Na etha nĩ, this is one facility, twĩna level 4 more than 10, na level 5, na kesi isu syĩ masivitalĩnĩ kĩla ngalĩko. Kĩla ndonya ũkũlya nĩ kana, through Her Excellency, nũkwendethya andũ ala syana ila sitũ syĩthaa syakwatie mavu syĩ nini na syasyaa iikasye nĩw'o mwĩso wa kyaũ wa maisha. Nĩ Her Excellency nũnavingũie nyamũ yĩtawa MYS, Machakos Youth Service, ĩla ya kũ rehabilitate syana sitũ ila syĩthĩĩtwe syĩ in drugs, na ala methĩwa ma maisha matathi straight. Na nini pass out ya mbee nĩneethĩwe Friday, we still have another one. Kwoou kĩla tũtonya ũkũlya asyai maitũ na syana sitũ nĩsyĩyumĩlye kwa wingĩ ĩla twĩ na intake, nĩ kenda moke, Her Excellency makavikie kũtrainiwa, na ĩndĩ mainewa mpaka capital makavikie kwaka. O ĩngĩ, aiweta kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩyambĩĩa mũvango wa kũvyaĩa mbĩlũ ĩtheka ĩũlũ wa syana ila ikwatĩtwe kya vinya kana kũnyamaw'a na syĩthĩĩtwe masivitalĩnĩ, no kana kũinenga ĩvinda yololo, kwĩthĩwa mbingĩ syumaa mĩsyĩnĩ ya ũkwati mũnini na ite na kĩndũ itonya kwĩũngamĩa mavata moo ma kĩla mũthenya. Nĩtwĩsĩ syana, kana kena under age ta kau, na nĩkamina kũtetheka sivitalĩ, kaina mbesa, kaina kyaũ. Her Excellency, no, through the department ya health, na machief na ward and means, nĩmakũlĩtw'e nĩ kenda maete data ya syana isu kũla syumĩte, nĩ kenda silikalĩ ĩkavikĩe kwĩka waiving ya bill syoo, nĩ kenda syana ikavikĩe kũthi, kũsyoka mĩsyĩ sya syana na isyoka masukulu. Kĩu nĩkyo Her Excellency ũnũũkũlya ene nthĩ ma Masakũ. Gavana witũ wĩ kĩveti, nĩtũkũtũngĩa mũvea mũnene mũno nũndũ wa development record yaku yĩete at the high stage. Na nĩtũkũkũlya ũendee na meko maku maseo ma ũsũvĩa syana sitũ nũndũ nĩmo future leaders. Ta wĩ mũndũ mũka, nũkwona nesa syana ii sitũ sya nthĩ, syĩ nthĩ vyũ, Syaanangĩka, tikethĩwa na future leaders. Ala angĩ me Masakũ, mũimanya syana ii nĩ sitũ. Tũ support agenda ya governor kũtetheesya syana sitũ. Kĩla mũndũ vala ũĩ, na tieka na siasa duni. Ithyĩ tikwenda siasa katika maendeeo. Nũndũ ĩtene kĩla ngavana wendeesye, aĩtĩsya akwete o kũvũwa nĩ kana wĩthĩe agenda yake nĩyeka ata, ĩkumĩla. Na ithyĩ ĩtene ta tĩ aka. Na after all, no ithyĩ tĩkũnaa kula. Aka no ithyĩ tĩkũnaa kula, no ithyĩ aingĩ. Ĩla mũendee na ũthĩny'a syana sitũ, na mũyona ngavana oseleela hatua ya kwenda ũitetheesya, na mũyĩendeea na ũmũvũa, yu mwĩkũna o wĩa wa mana, nũndũ by the end of the day, nĩtene kĩla kĩendeeete. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Kangundo nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Kĩveti kĩu kyasya kana aka nĩmo makũnaa kula. Aya, aũme, twĩyumĩlasya kwa wingĩ kũkũna kula. President William Ruto nĩwaweta kana nthĩ ya Kenya nĩkũkwatĩanĩa na kũthũkũma kwa vakuvĩ na makundi na nthĩ sya nza nĩ kenda kũtonyethya Akenya kũsongana, kana nthĩ ya Kenya kũsonga na mbee. Aineena kavinda kala ũkũtuvĩa ituĩ sya nthĩ ingĩ vaa Kenya vomanĩ ya State House mũsyĩnĩ wa Ilovi, Ruto nĩwaweta kana ituĩ ii nithũkũmaa wĩa mũseo wa kũkwatany'a nthĩ kĩvathũkany'o, aikathĩĩa ituĩ ii nũndũ wa kwonany'a ngwatanĩo na ũseo kwĩ nthĩ ya Kenya. Lina nĩ wa Mũsangi. Oneenea State House nthĩnĩ wa kyathĩ kya Annual Address to Heads of Mission and International kwĩsũo, Mũsumbĩ nũwetie vata wa nthĩ kũthũkũma syĩ mũamba no kenda kũtethany'a nthĩnĩ wa maũndũ kĩvathũkany'o. Ũweta kana nthĩ ya Kenya ta yĩthĩĩtwe yĩũseũvya ũnyanya na nthĩ mbingĩ ta nzĩa ĩmwe ya ũthũkũma yĩ mũamba na nthĩ ii kĩthitonĩ kya ũtetheesya nthĩ ĩĩ ya Kenya. Your presence highlights the importance of our collective efforts in strengthening diplomatic ties. I am therefore pleased to announce that this year's address will be institutionalized as an annual event to reflect on past achievements, deepen collaboration with diplomatic community, and set future priorities. Regular engagements will enhance mutual understanding and strategic alignment on many issues that affect all our nations. Ladies and gentlemen, Excellencies, Kenya's commitment to diplomacy has allowed us to forge strong global relationships. Since independence, we have expanded our diplomatic footprint from six missions to now 70 stations across the world. We continue to prioritize regional integration, intra-African ties, economic diplomacy, and global peace and security. Mũsumbĩ nũwetie nthĩ ĩĩ ya Kenya ta yĩthĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũĩkĩĩthya kana mũuo nĩwatũmanw'a na nthĩ ingĩ mũtũi kwĩsĩla nzĩa sya ũneenany'a katĩ wa nzĩa ingĩ. Kenya is also contributing to global security through the Multinational Security Support Initiative in Haiti, demonstrating our commitment to Pan-African solidarity wherever it is needed. I invite the diplomatic community to encourage their governments to join us in this vital humanitarian and multilateral effort. I must thank countries that have worked with us, El Salvador and all the other countries, Jamaica, and of course the support of the United States and the UN family in advancing the cause of peace and stability in Haiti. Ta ũu nũthuthisye ngwatanĩo nthĩnĩ wa nthĩ kĩvathũkany'o, ta ũu ũtũngĩa mũvea nthĩ ila syĩthĩĩtwe syĩũthũkũma syĩ mũamba na nthĩ ĩĩ ya Kenya no kenda kũtumany'a mũuo kũũya Haiti. Peace and security remains central to Kenya's vision for a stable and prosperous region. Over the years, we have played a key role in mediating conflicts and addressing some of the most complex security challenges in our region. Kenya remains a reliable partner in regional and international peace and security efforts. Over the weekend, I was in Dar es Salaam, Tanzania, co-chairing the first ever EAC SADC Joint Summit on the security situation in the DRC. Together with other leaders, we called for an immediate ceasefire, humanitarian access, and a peaceful resolution through a merged Nairobi-Luanda process that will centralize around. We made it very clear that there cannot be and there is no possibility of a military solution to this DRC problem. Nake minista mũnene Musalia Mudavadi nũwetie kĩkalo kĩĩ ta kya maana mũno no kenda atongoi ma nthĩ kĩvathũkany'o kũneenanĩsya kũthũkũma na ĩmwe nthĩnĩ wa mwaka ũũ wa 2025. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Na mũthya nĩ kana mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mbeere ya Ĩtheo, Nabert Muriuki, yu eweta we na ene nthĩ kĩsionĩ kĩĩ ta metĩkĩlanile athũkũme na silikalĩ ya President William Ruto, nĩkwĩtha ndaĩ mũsakũe na kyama o na kĩva, ũndũ ũla ũkwasya ta ũtumĩte mĩlatĩ mingĩ ya maendeeo yĩvo ya kĩw'ũ na malelũ yũka kĩlionĩ mbunge kĩĩ. Ndongoi ĩno nĩyathingĩlĩla vata wa ene nthĩ o vamwe na atongoi angĩ asakũe kwĩtĩkĩla kũthũkũma na silikalĩ ĩla yĩvo nĩ kana maendeeo moneke isionĩ, nĩkwĩtha vai silikalĩ ĩngĩ yoneka nginya mwakanĩ wa 2027. Kana aineena na Mũtongoi TV ĩtina wa kũtwaĩĩsya ũmbano na amwe ma ene nthĩ sokonĩ wa Makima, Muriuki nĩwaweta no kwa nzĩa ya ũneenany'a o vamwe na kumya ũtao kwĩ silikalĩ kũkatethya yĩla kweethĩwa na thĩna wa ũtongoi, na kĩtuminĩ kĩĩ atongoi nĩmaĩlĩte kũkwatwa mbau mathũkũme. Ben Mũsaũ nũvikie Makima na atũmbanĩsya ĩ livoti. Mũmbunge ũyũ aineena na Mũtongoi TV ĩtina wa kũtwaĩĩsya ũmbano wa kũneenanĩsya maendeeo na amwe ma ene nthĩ kuma isionĩ kĩvathũkany'o vaa Makima, eweta nĩ kumana na wĩtĩkĩlano wake na ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ kyake wa kũthũkũma na silikalĩ ĩla yĩvo ya Mũsumbĩ William Ruto, ũtumĩte mĩlatĩ mingĩ ya maendeeo yĩvo, kĩw'ũ na malelũ yũka kĩlio mbungenĩ kĩĩ ũtongoesye. Mimi nilichaguliwa kama independent candidate, kwa hivyo nilikuwa na uhuru wa kwenda pande zozote, pande ya upinzani, pande ya serikali, lakini wananchi wa Mbeere South na sana sana hao wa Makema tumekuwa na wao hapa, wamesema kwa kauli moja, wao ndio waliamua mimi niende pande ya serikali, kwa sababu wakati wa uchaguzi wenyewe walikuwa wanatafuta serikali, na kwa vile mimi nilichaguliwa, kwa hivyo wakaniamrisha niende kwa serikali. Nimewaambia nilienda kwa serikali na mimi nafanya kazi na serikali pamoja, na ndio tunaona maendeleo inakuja Mbeere South kwa njia ya ajabu, kwa sababu mambo kama maji ile tumefuatilia na tumeomba miaka mingi haijaanzishwa Mbeere South, isipokuwa wakati huu wa hii serikali tuko nayo ya His Excellency the President, Doctor William Samoei Ruto. Ndongoi ĩno nĩyaumya wĩtano kwĩ ene nthĩ o vamwe na atongoi asakũe kwĩtĩkĩla kũthũkũmana na silikalĩ ĩla yĩvo nĩ kana maendeeo moke isionĩ sya ndũanĩ, nĩkwĩtha silikalĩ ĩno nĩ yĩvo nĩyo yĩ kĩvĩlanĩ nginya mwakanĩ wa 2027. Na hakuna serikali ingine itakuwepo mpaka 2027. Kwa hivyo watu wa Mbeere South, mimi nawaomba waendelee kusupport viongozi wote wa serikali wale wanawafanyia kazi, na pia, na sana sana wale wamechaguliwa, His Excellency the President, the Deputy President, na mawaziri na wale viongozi wengine wa siasa. Tuendelee kufanya kazi pamoja na wao, kwa sababu hiyo ndio ile serikali tulitafuta, ni serikali yetu na lazima tufanye kazi nayo. Ikiwa iko mambo tunaona haiendelei vizuri, sisi tutashauriana na serikali na najua kila kitu tutarekebisha. O ĩngĩ, mũmbunge Muriuki nĩwaweta no kwa nzĩa ya ũneenany'a, o vamwe na kumya ũtao yĩla silikalĩ yooneka yĩivalũka, kana yĩla kwooneka kwĩna thĩna kwa atongoi, kũkamina na kũete ũsũngĩo wa mathĩna ala mekũmbĩlĩte ene nthĩ, na kĩtuminĩ kĩu atongoi nĩmaĩlĩte kũkwatwa mbau mathũkũme, ũndũ ũla wakwatwa mbau nĩ amwe ma ene nthĩ. Ile serikali tulichagua ambayo inaongozwa na Doctor William Samoei Arap Ruto iendelee, kwa sababu tumeipenda, tuliichagua kwa kauli moja na tumeona imetuletea hiyo maendeleo. Hata kwa saa hii tumetumana, tumetuma Nebat Muriuki wakati wako likizoni. Kuna ile mambo tumempatia atupelekee, na tunajua atapeleka kwa hiyo serikali, na tunajua atapokelewa vizuri. Kwa hivyo sisi tumefurahi. Tũivoya nginya silikalĩ ĩla twĩ nayo ĩsaa yĩĩ nĩyo ĩthũkũma mwene nthĩ. Mambe maekane na siasa, siasa nĩ 2027. Mambe matũthũkũme, nũndũ nithyĩ twamanengie kula. Na ĩla maũkita, tũyĩsa kwĩmbwa twĩ na maendeeo. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Syĩthĩwa ndatĩka 45 sya maũvoo. Nĩ mũvea mũno Mũsaũ kuma ngalĩko isu sya Mbeere ya Ĩtheo kauntinĩ ya Embu nĩ kuma Kĩma. Livoti ĩsu ĩtũvikya mũthya na ndaumaalĩte. Motũmani mavũthũ, ve mũndũ ũnwĩtwa Sami Kĩema easya atĩ ataalamu asu matũete mbeũ ya Katumani DH02 o 04 nĩyo yũkaa nesa kũu Mbooni East ngalĩko sya Kako. Na ĩndĩ ũsu aneeneela ngewa ya Dan ya ataalamu ma nzeve kũweta kana aĩmi kũlea kũatĩĩa ataalamu kana ũtao nĩkyo kĩtumi kwĩthĩĩtwe na ngetha ĩte nzeo vaa Ũkamba. Peter Makenga nake asya Erastus, kĩu kya atongoi kũtelemya ala meũmakũlya maendeeo ala maathanie metũmĩa andũ o na ũtũmĩa administration mamatetee, nũndũ ene nthĩ nĩmanoetw'e nĩ mawatho ma ũvũngũ. Kwa ngelekany'o, sitima Kaiti twakũlya kĩla mwaka twĩawa contractor e ground, ko ũkavika ĩndĩĩ? In fact, MP wa Kaiti vai kĩndũ wonany'a wĩkĩte andũ ma Kĩlũngũ ward. Myaka 6 mĩthelu atwĩaa o next week, but next week never comes. Na ĩndĩ Sami Kĩema akasya, SHA, SHIF o Taifa Care ifutiliwe mbali kabisa. Ũsu nĩ kũkosa mwelekeo wa KK government. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno kwa ala angĩ onthe methĩwa maitambany'a nakwa nginya vau twavika mũthya wa vilingi wa maũvoo. Mũvea ũngĩ wĩ mwanya kwa ala twatetheanĩsya kwaĩlya ũvilingi mevo aandĩki maitũ ma maũvoo kuma isionĩ kĩvathũkanganyo. Twoka studio matongoew'a nĩ Director Tola, nake ũla waalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko nĩ Terry Mwende. Nĩtwe Erastus Kĩthũku wa Nzomo, ũnĩ kwakya saa 1 twĩthĩane kĩlungunĩ kya Amũka, vala tũkwĩthĩwa twĩkũna maũvoo mathangũ na twĩkomana na mũndũ wĩ Doctor Vincent Mũnyoki kuma saa 2 nginya saa 3 maũndũnĩ meũkonia amũika, mĩtuo o vamwe na ũteti kwa oyu. Tiwa nesa kĩwĩo kya kwaĩla.